zwierzę. Ginie w człowieku, który już żadna ziemskiej chuci władzy ducha nie zakłóci. Uwolniony duch ulata harmonijne kręgi świata. Nie zrozumie młoda głowa, co to takiego rozmowa? Cóż to za przesąd, za istę, ba, urągowisko czyste, na niby prawda utarta, że tylko młodość coś warta. Przypomnij sobie człowieku, i czym ty byłeś w tym wieku? O, łajdaczek, młody, ręki urodzi. W szaleństwie gorszy od zwierząt. Wprost już nie człowiek, lecz przyrząd. I co taki wie o świecie, o życiu czy o kobiecie? Czy w tym pustym łbie się mieści, co znaczy powab niewieści? Czy taki łokos to czuje, czy zrozumie, uszanuje? On, co żyje jedną chętką, dużo, byle jak i prędko. Czy zrozumie młoda głowa, co to na przykład rozmowa? Gdy dwie płcie zgoła odmienne wymieniają myśli cenne, słowo z słowem iskrzy, skrzy się fruwa jak piłka w tenisie, czasami lekko dotyka subtelnego dwuznacznika. Kto mistrzem w takiej rozmowie? Tylko dojrzali panowie, a młode, głupie to, głupie, tylko pobrudzi pończoko. Bąka coś pożal się Boże, albo nie zdy, nie w humorze. Nie jeden by nie zaczynał, gdyby mógł przewidzieć finał. Jedno jest gościga wszędzie, będzie z tego, czy nie będzie. Nigdym pojąć nie był w stanie, jak to może bawić, panie. Słowem, nie przesadzę wcale. W podróży, czy w kryminale, czy pracy, czy przy zabawie, w każdej sytuacji prawie, czy przy politycznej misji, czy w teatralnej komisji. Jak dojrzały ma bez blagi tak oczywiste przewagi, że życzę wam, moi mili, byście tego wieku dożyli. Do twych licznych wieńców chwały mój czcigodny kabarecie pozwól dzisiaj listek mały dorzucić polskiej kobiecie. Jak mi z terenu ostatnio donoszą, Polki też rozpoczęły akcję przeciw biustonoszom. To z daleka gdzieś przyszło, skądś zza wielkiej wody, w ramach walki o prawa do pełnej swobody. Taki zresztą los bywa wszystkich wiernych sług. Całe wieki się starał, harował jak mógł. Powieki jego różne tajemnice kryły. Ciężary czasem dźwigał ponad własne siły. Dyskretny był na ogół, niewidoczny dość. I nagle nań to spada cała damska złość. Chcąc się swym wrogom upodobnić bardziej, kobiety mają stanik w głębokiej pogardzie. Rozszerza się po świecie ta tendencja dzika. Już co druga matrona bez stanika fika. A tu zima nadchodzi, z nią i myśli płoche. Poczekajcie, w stanikach zawsze cieplej trochę.